Um, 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 The Welsh language to me, when I hear people speaking Welsh, it makes me feel a little bit warm inside. National identity. Hanes, teulu, parch. Welsh heritage and culture. Confusing. Dwi wedi dysgu Cymraeg a dwi'n teimlo mor ffodus i fod yn rhugl mewn dwy iaith sy'n golygu mod i'n gallu cael y gorau o ddau fyd. Dwi'n gallu mwynhau pethau yng Nghymru yn Saesneg, ond hefyd bywyd mor gyfoethog yn Gymraeg. It means quite a bit and it should be preserved. Mae'r Gymraeg yn galluogi mi werthfawrogi dros 1,000 o flynyddoedd o ddiwylliant Cymraeg. Born in Wales and Welsh through and through, I honestly believe that it is something, a language that we should be proud of. Wel, Cymru, cymdeithasu, ffrindiau, ysgol, rygbi.